sama aku punya rel kereta api, kereta api. Halo, Altaf punya kereta api Rail King. Ada berapa gerbong itu? 1, 2, 3, 3, 4. Ya, ini belinya di toko mainan. Harganya berapa? Harganya Rp. Harganya 110, teman-teman. Ayo kita unboxing keretanya. Kita buka ya. Wah, itu kepala gerbongnya ya? Ya, coba dinyalakan sebentar. Ada suaranya enggak? Oh, enggak ada suaranya, cuman gini aja suaranya, teman-teman. Oh, oke. Yuk kita pasang yuk gerbongnya. Itu parelnya kita pasang yuk. Ya. Ada 4 ya gerbongnya ya. 1, 2, 3, 4. Di sini ada apa ini? Stasiun. Terus ada pohonnya. Ayo dipasang. Loh, copot ya? Yuk dipasang yuk. Dipasang dulu, teman-teman. Kita pasang dulu. Ada oily tanker. Ada apa ini? Oil can drain. Sama ini gerbong pasir. Untuk pasir ya ini ya. Ya. Kalau kata Altaf ini untuk memuat pasir, teman-teman. Benarkah? Ya. Wow, bagus. Sudah selesai. Wah, sudah selesai. Tinggal sekarang kita jalankan keretanya. Dipasang dulu. Ini di online juga banyak, teman-teman. Kayak di Shopee, di Tokopedia, itu juga banyak. Di toko mainan. Tapi Altaf ini belinya di toko Mainan. Ayo dipasang yuk. Sudah. Ininya nggak dipasang dulu, stasiunnya nih di dalam sini. Ya, di sini. Nah, keretanya sudah mau jalan. Ayo siap-siap yuk. 1, 2, 3, yeay. Bisa jalan, teman-teman. Bagus sekali. Wow, bagus banget. Naik kereta api. Tut tut tut. Naik kereta api, tut tut tut. Siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya?
cepat keretaku jalan. Tut tut tut, banyak penumpang turut. Keretaku sudah penat karena beban terlalu berat. Disinilah ada stasiun, penumpang semua turun. Jangan di situ. Di stop dulu. Ayo stop ya. Kita masukkan lagi yuk. Ya. Ayo, jangan lupa diberesin dan ditaruh di tempatnya lagi ya teman-teman. Jangan lupa apa? Jangan lupa subscribe. Di subscribe. Jangan lupa di subscribe, like, Dan komen. dan teman-teman. komen sesuai seperti yang tadi. Itu kepala gerbongnya taruh mana? Kepala gerbongnya Kepala gerbongnya ada di situ. ya, ayo taruh. Ikut play. Ya. Duh, bisa mak. Bisa. Bisa. Ye, Bisa naik. bisa lagi. Gampang ya. Gampang. Ini gampang kok cara masangnya. Tuh, dan ini juga. Iya, itu sudah lepas ya. Sudah. Ini masangnya gampang teman-teman. Sini gampang. Tinggal segini. Wecet. Keretanya api dulu dimasukkan, lalu gerbong yang lain. Terus dimasukkan lagi, jangan lupa. Gerbong depannya. Ya, jangan lupa ya teman-teman, sesuai tempatnya tadi biar nggak hilang dan awet. Oke? Oke. Pohonnya. Pokoknya ya. Tuh. Tak boleh sampai lepas nih. Kalau Altaf itu orangnya rapi ya. Gak mau sampai lepas ataupun sampai patah. Oh iya, untuk info aja, kalau ini patah atau kepala gerbongnya ini rusak, bisa beli itu apa? Bisa beli satuan teman-teman di Satu aja. online. Ada kok teman-teman yang jual. Jadi kalau relnya patah ataupun gerbongnya yang rusak, itu bisa beli satuan. Ya, kita masukkan lagi cepat. Mat. Juga. Dan ini juga. Dan ini juga. Dan ini juga. Ya. Sudah selesai? Sudah. Yeay, ayo kita masukkan lagi ke kardusnya. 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 Yeay, sudah selesai. Selanjutnya yang mana ya? Sudah selesai teman-teman. Sudah selesai. Ayo. Udah selesai teman-teman. Selesai teman-teman. Ini keretanya Altaf. Tanya atas. Jangan lupa subscribe, like, and komen. Dadah. Sampai jumpa di video berikutnya.